Sang Sinuhun Patih. Om sembah ningan. Ningalana den Triloka Serang. Api sembahipun titiang Ratu, Ratu, mangda tansah nyanggra bawon, bawon. Anak ratu mangadeg tuun. Nah, suba kalugra sembah. Lah, mapadan anumpuk lawan sira hyang. Mulih, mulih kema kayang Hyang Sinumada, dini, dini negak bareng. Kang kaki ampun, ampun. Dadi bete kanang. Yan aduh, enak pisaraken. Napi mawinan ngesiangan wan jero deken larung rauh tangkil? Kemalih tantu wedanane pucuk, sadi pucuk, pucuk, sadi bakti. Minab wénten sungsut ring kayun, nitih mangkin dalam bersama. Kéné, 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 Ratu. Bener, mabener kaya sato ratu lawan. Satepung noro pinarayuda yang kasida pinisi. Ada di kawinan sekar ri sajeroning pikayunan bumi. Sehingga lén buat penolakan penglamar pianak méméné I Ratna Mekali. Nggih, maka nata di kanan Kediri, sangkan winayan sira Rakryan Madan. Mangkin tan sida dén mejahaken di batis mati, nirnon kita maka sayung kumarikanang. Né jani Luh Pangawang, Gusti Ni Luh kawaliang mai ka jagat. Nah, kepaet kabayang-bayang sira mangkin lekema, jani kénkén man Luh nyengah kenah Luh, pang dadi kabayang marang jagat. Kaliang apa yan mangkana kita makudutan? Amejahaken sira Kriana Madri. Jani Luh pinaka duta dadi sedikit ring negara, kénkén, sanggup, sing. Singgih. Sang Sinuhun. Ayu asuman, yén dilarung anedeng. Énten turun tiwal wan jero Ratu, uripipun pinaka katatangan baktinipun. Aduh! Anak rambut. Yan mangkan luwirnyan ganti wasiripun. Sing pocol yang aran raga. Wiréh kabisané kena ubané. Ane madan kawisésan Garuda Mas. Sami pun nglarang, Ratu. Pun nglarang kudak sekedar. Ya, Ratu, kudak sekedar, napi malih? Apa mawon dia madani Ratu? Napi mawon, Ratu? Sangkan getih wong kaluran butuh darma. Di penanggung Nusantara. Koyas mémé jemak ini getih manusa né kaluran. Sinupatan. Bang mémé ané madan Dasa Bayu. Adi nyak ini. Urip paling. Wiréh sangkan getih nemu kutang getih ni lalu. Loh, malu ni ada ni lalu. Mangké sigra-sigra mamajalan fungsi bumi Kediriné. Wanda. Makayang Dalem ajak Dinas kita. Sadereng tiang metu, Makayang Dalem gubernur. Asing apa né nak lantaran yén suba Ida Betara Dalem, ané madan neraka, apa yén ketebel bumi Kediri né. Nah, kita. Kebayang tiang ngajak wakil gubernur. Ya, harus sesan, tidak sekedar alih-alih. Besok Senin sudah sekedar. Ya, cuma apa, apa, apa. Ya, apa? Singgih anedeng, enak kalungguh maring raja. Makunya itu fokus itu mako makan ikan aku. Labda ikan lampas. Dumugi kasidan Ratu, Ratu. Kalau ada kalau ikan Ratu. Ayo, Ratu. Waduh.